L'emplegada ne sap pas dai, te'n dona sempre de mai. Ràdio Nissa Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autres dialèctes occitans. Una emission en dirècte sus Ràdio Nissa Pantai. Alora, cara amica auditritz e car amic auditor de Ràdio Nissa Pantai, benvengut aquí per aquesta quarta edicion de l'emission Corona de Sera. Bòna, Cristòu. Ai, bòna, Cyril. Un subjècte d'actualitat qu'es recent, qu'a fach parlar, mas que es estat completament eclipsat en causa dau coronavirus. Lo subjècte es li votacions municipali, e notadament a Niça, votacion a la quala as participat, Cristòu. Ai, li ai participat, e finda tu li as participat, li avèm participat. Es ver que per nautres èra una promiera de participar a una tièra per li votacions municipali de Niça. Alora, cen que ieu m'interèssa subretot de parlar esto sera, es que coma la nòstra emission si sona Corona de Sera, es per veire lo ligament que li es finda entre aquesti municipali e lo coronavirus. Aquí, dins lo Niça Matin de dissabta, es escrich, per exemple, que aquelu qu'èron elejuts au premier torn, alors i a de comunas que an capitat, donc, d'eliéger, donc, una tièra en premiera posicion e emé una grana majoritat, e ben, aquesti tièra an pas poscut acampar lo novèu Conselh Municipal per eliéger lo novèu cònsol. E aquò perqué? Ben, perqué justament, coma siam en periòde de confinament, podèm pas acampar mai de 10 personas. Donc, aquò, e encara, de còups es cinc, e emé lo temps, la chifra a baissat, a un moment èra 100, après 50, après 20, après, bon, sabèm pas tròp. Ben, tot aquò es per dire que fin finala, lo president de la Republica aviá dich que aquelu qu'èron elejuts au premier torn, aquelu porrion devenir cònsol, e lu autres, ben, calia asperar, donc, un segond torn que an pas donat la data. Lo govèrn de l'estat francés a afortit que lo segond torn seriá reportat a una data ulteriora e, segon la Constitucion de l'estat francés, aparentament, es pas possible que li siguèsse una distància de mai d'una setmana entre doi torns de votacion. Aquò vòu dire que, probablament, per li municipalitats qui an pas augut un cònsol elegit a l'eissida dau premier torn, tota la votacion au premier torn serà probablament anulada. E i a quauquarren de pèjor qu'aquò, es que lo premier torn, fin finala, aurion pas daugut lo faire, perque lo confinament es fòl. L'an començat gaire de temps après lo premier torn. Oficialament, siguèt dimars lo 17, a miègjorn, que siguèt anonçat lo 16, mas aquò vòu dire que fin finala, aüra, se'n avisan que d'assessors, que de personas qu'an participat ai burèus de votacion son contaminats en seguida d'aquesta votacion dau premier torn dei municipali. Donc, aquò es un escàndalo. Anem dire que aquí tombam bessai dins lo domeni judiciari, perque li son de personas qu'an portat lo planh en justícia per aquò, li son finda de cònsols que siguèron contaminats aqueu jorn, e avèm, per exemple, lo cònsol de Niça qu'es confinat despí un brave moment, sabèm pas s'es en seguida d'aqueu premier torn, mas avèm finda lo nòstre prefèt dau departament d'Aups-Marins qu'es confinat, e d'autres cònsols que son confinats. E mi pensi que aquí tombam, mi pensi, dins un domeni judiciari que bessai aurion pas daugut far aqueu premier torn e que l'an fach per de rasons que conoissèm pas pel moment, avèm de dubis, sabèm pas s'es, ai vist sus internet que, per exemple, lo president dau Senat, Larcher, auriá fach pression sus de Macron per que si faguèsson aqueli votacions. Aquò lo sabèm pas per lo moment, mi pensi que serà la justícia de lo dire. Lo confinament èra pas encà en vigor quora la votacion èra a si debanar. Cresi qu'es lo lendeman de la votacion qu'an decidit lo confinament. Aí, ben, cau dire, e aquò es l'avocat Mireille Damiano que ditz que es un pauc fòl que divendres lo 13, lo president de la Republica ditz que podèm votar lo dimenge, mas lo lendeman, lo 14, i es una intervencion dau Premier Ministre que ditz que si cau maufidar dau coronavirus, que cau pilhar un molonàs de precaucions. Aquò vòu dire que li informacions qu'aviá lo govèrn èran creissentas e bessai que an pres la decision de faire aquesta votacion per de marridi rasons. E mi pensi que se an començat lo confinament oficialament lo 17 e que l'an anonçat lo 16, aquò vòu dire qu'aurián degut lo faire denant. E pi, totun, l'avèm ben vist, hein, l'Estat a tot fach per donar a tot lo burèu de votacion de masqueras o de liquid idroalcoolic, mas an pas capitat de lo faire dapertot, an provat de metre de distàncias que siguèron pas respectadi. Ieu, dins lo mieu burèu de votacion, ti pòdi dire que minga assessor aviá de gants, minga assessor aviá de masqueras, li èra basta de liquid idroalcoolic. E justament, tu as fach part dei assessors. Alora, sabi pas se es lo nom d'assessor. Ai representat la mieu tèrra, siáu anat, donc, a la fin de la votacion, per survelhar, donc, lo bòn debanament dau depolhament dei bulletins de votacion. E ai ben fach de li participar perque ai denonciat una irregularitat. Es un scoop, una irregularitat as constatat. Aí, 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 bon, n'ai parlat emé la mieu responsable. Bon, es una irregularitat que an rectificada, mas vei que se li siguèssi pas anat, e ben, aquesta irregularitat auriá pas poscut èstre denonciada. Donc, mi siáu avisat que èstre present au moment dau depolhament es important. Ara, cen qu'es aquesta irregularitat, es que li èron de personas que, en plaça de metre lo bulletin de votacion, an mes la profession de fe. E per aquò, ai demandat a la mieu cap de tièra, donc, mèstre Mireille Damiano, se aquò posquèsse èstre possible, donc a verificat e m'a dich de non. E dins lo mieu burèu de votacion, fin final, èron acampats tres burèus, coma dins tot plen de luecs, hein, fin final, quora es una escòla, i a pas solament un solet burèu de votacion, subretot dins grani vilas. E cen qu'es extraordinari es que aquí èra davant una contradiccion, perque li èra un burèu de votacion qu'èra d'acòrdi emé ieu e un autre que l'èra pas. Donc, cen que fa que ai deugut li far sortir toti li règlas de la votacion e ben mostrar sus dau document que donava li règlas que èra pas possible de votar emé una profession de fe. E aquò, bon, son pas tot plen de bulletins de votacion, mas au manco quatre o cinc qu'ai poscut trobar, hein, profession de fe, siguèron levadi, donc, de la comptabilitat dei bulletins de votacion. Donc, ves que, fin final, ai poscut descurbir aquesta part esconduda de la votacion d'un biais actiu. Ah, ben alors, se seriavam pas cresut que pòu existar una mena d'irregularitat dins de votacions dins lo país occidental. E mi pensi que es pas una irregularitat extraordinària, e pi una irregularitat que, urosament, a poscut si corregir, mas aquò mi fa pensar que bessai que dins toi lu autres burèus de votacion, cauriá ben faire mèfi sus d'aquò e ben lo dire per la votacion venenta, perque, coma l'as dich, segon la Constitucion, normalament cau esperar una setmana, e bon, aquí cresi que Lo president aviá pas donat de data, mas lo Premier Ministre aviá l'espèr que si faguèsse bessai en mai o junh, e au mieu avís, lo segond torn aurà de mau de si faire en mai o en junh, donc aquò vòu dire que serà bessai setembre, e aquò vòu dire que serà tròp luenh dau premier torn, e donc aquò serà impossible de validar lo premier torn per aquelu que avián necessitat d'un segond torn. Aquò es pas possible. E a mai d'aquò, cau dire que a Niça avèm augut solament 30 dau cent de participacion, aquò vòu dire mai de 70 dau cent dei electors qu'èron absents. Cen qu'es lo premier còup qu'arriba dins una votacion coma la municipala. Donc, aquel, vequí, per èstre ben precís, ben, ben precís, aquò vòu dire que l'abstencion èra de 71,46 dau cent. Donc, e au nivèu dei chifras, donc, li votacions validadi, donc de gents que dau bòn si son exprimits, èron solament 59 472 personas, sus 215 000 personas que son inscrichs. Donc, francament, lu resultats son ridiculos, hein, es impressionant. E maugrat tot aquò, bon, cau dire que li èron vuech tièras que si son presentadi, Estrosi èra premier, emé 28 000 votz, 47 dau cent. En segond, donc, Vardon per l'Acampada Nacionala, lo Front Nacional, emé 16 dau cent. Governatori per lu ecologistas en tèrça posicion, 6700 personas, 11 dau cent de exprimits. E en quarta posicion, donc, Mireille Damiano, qu'avèm fach part, hein. E donc, ah ben, ti pòdi dire que aquò ti farà plasir, sus de Wikipèdia que siáu a liéger d'aquò, Occitània País Nòstre es ben escrich dins Wikipèdia que fa part dei gropaments que an sostengut Mireille Damiano. Es ben escrich. Occitània País Nòstre es un movement politic que pòrta un labèl a toti li tièras electorali que sostenon l'occitan dins tota la sua forma, dins la comunicacion, dins l'ensenhament, donc que propausa un programa favorable a la lenga occitana. Donc aquesta tièra èra en quarta posicion, emé 5297 personas e 8,9 dau cent, donc, dei exprimits. Donc aquò vòu dire que aquesta tièra èra en quarta posicion, mas si podiá pas mantenir au segond torn perque faiá pas 10 dau cent dei exprimits. Après, bon, podèm dire per li quatre autres tièras qu'èron a la seguida. Après, donc, li èra Benoît Kandel, donc, de drecha, hein, 7 dau cent. Patrick Allemand, lo Partit Socialista, 6,5 dau cent. Valérie Somme per l'UPR, 0,9 dau cent. E Estelle Jacquet per Lucha Obrièra, 0,6 dau cent. Donc, nautres, Cyril e ieu, mi pensi que podèm parlar un pauc aüra de la nòstra experiéncia, de la nòstra participacion en municipal. Donc, coma l'avètz ben capit, eravam sus d'una acampada ciutadana, una tièra que voliá acampar de ciutadans, qu'èra menada da Mireille Damiano e que si sonava donc Viva, donc un nom niçard, e qu'avia tres valors que metia en avant, hein, donc democracia, ecologia e solidaritat, e que avia per sosten donc quatre partits nacionals, hein, la França Insomesa de Mélenchon, lo Partit Comunista, donc Ensemble, un partit politic d'alternativa, aí, roge e verd, e Générations, qu'es un partit de Benoît Hamon, e pi, coma l'as dich, aqueu moviment politic occitan, Occitània País Nòstre. Viva a fach 8,91 dau cent, qu'èron a pauc mai de 1 dau cent dau segond torn. Or, cen qu'es daumatge. De l'autre costat, es un resultat fòrça onorable perque es una tièra, cresi qu'es tot plen recenta. E a mai d'aquò, an despassat lo Partit Socialista. Es ver que lo posicionament oficial dei tièras, es lo govèrn que qu'a mes li règlas per aquò, donc plaçat a divèrs senècas. Divèrs senècas. E donc, aquò vòu dire que li èron tres tièras sus vuech que si presentavan au nivèu de la senèca, e donc sus li tres, donc, la tièra viva es onorada d'èstre la promiera dei tres tièras, donc, senèca. E lo mai important, bessai, es que, fin final, Patrick Allemand, qu'èra en tèrça posicion sièis ans fa, tèrça posicion perque èra una tièra d'union emé de partits coma ELV, lu ecologistas, emé lu radicals, vequí, donc, èron ben acampats e aquest an l'èron pas, e cen que mòstra que aüra Allemand solet, ben, fa pas grand causa. Es lo grand perdent d'aquesta votacion. Aí, ben, mi pensi qu'es bessai una votacion de tròp per eu, hein. Auriá pas degut si presentar, auriá degut laissar la plaça a un mai jove, hein. Aquò èra possible. Bon, aquò, anem dire qu'es lo sieu afaire. Après, se passam a la nòstra participacion, alors, cau dire que per arribar a la constitucion d'aquesta tièra, a pres de temps. Cresi qu'an començat de s'acampar au mes de junh. Nautres li siam anats, cresi, a la tèrça acampada, per veire se siguèsse possible de li participar. Anem dire, fin final, que eravam convidats, hein, da Bruno Della Sudda, que fa justament part dau partit Ensemble, e coma l'avèm conoissut, es perque avèm trabalhat emé eu dins un comitat de sosten au pòble catalan. Anem dire qu'es per aqueu biais, per lo biais, anem dire, catalanista, que siam intrats en aquesta tièra e que n'an convidat perque, aparentament, quora n'an vist participar a toti li acampadas dau Comitat de Sosten Catalan, e ben, an vist qu'aviavam una posicion niçarda, dubèrta, ben luenh de cen qu'aviam vist fin aüra. E pi bon, cau dire que Bruno Della Sudda, eu, aviá una causa en tèsta, èra de non laissar a l'extrèma drecha la lenga e la cultura locali. E mi pensi que a la fin de la campanha, vòu dire a la fin dau premier torn, n'a dich que, fin finala, avèm capitat, emé la nòstra tièra viva, de far tàiser lo Vardon sus d'aquesta tematica. Ah, Vardon, qu'es lo cap, enfin, de l'antena locala sarda dau Front Nacional. E que sièis ans fa si presentava ai votacions, mas au nom de Identitaris, que son totjorn d'extrèma drecha, mas d'extrèma drecha violenta, e pi pròpi xenofòb e ouvèrtament, dubèrtament, perdon, dubèrtament xenofòb. E donc, e faion tot per recuperar la nòstra cultura, la nòstra lenga, lu nòstre simbòl, o que sigue Catarina Segurana, o la nòstra bandièra, o parlon pas d'occitan, hein, parlon puslèu de niçard. Mas, francament, mi pensi que sus d'aqueu ponch es una pròpi bèla capitada. Après, au nivèu de l'occitanitat, avèm augut fin a nautre lo monopòli, perque la tièra ecologista de governatòri aurion poscut parlar dau Partit Occitan, perque lo Partit Occitan es ligat a Euròpa Ecologia Lu Verds, per l'intermediari de la sua federacion que si sona Region e Pòble Solidari, mas sto còup avèm vist minga mencion dau Partit Occitan. E quora siáu anat a París manifestar per l'ensenhament dei lengas, de toti li lengas, fòra dau francés que son en França, e ben, per pas dire regional, perque mi plas pas tròp aquel adjectiu, e ben, ai rescontrat Pèire Còsta, ai, es un amic de Laurenç, o ancian amic. E Pèire Còsta m'a dich qu'èra a si desencusar, pròche de ieu, que èron pas a sostenir la tièra viva perque l'an sauput tròp tardi e que devion sostenir governatòri, e pi totun son ligats a Euròpa Ecologia Lu Verds, donc, au mieu avís, aurion pas poscut far autrament. Mas cen que fa que, ves, entre lo Vardon, que parla pus dau niçard, lo governatòri, que parla pas de l'occitan alora qu'aviá lo sosten oficial dau Partit Occitan. Sus d'aquelu ponchs, eravam contents. Ma li èron pas qu'aquelu ponchs. Vòs dire quauqua ren? E l'a completament esconduda, dintre li organizacions que sostenon la sieu tièra, li èra pas mencionat lo Partit Occitan. La Lista Viva èra la soleta que propausava un programa obertament occitanista. E en mai d'aquò, Estrosi a provat de donar lo títol de professor de niçard a una filha qu'es presenta sus la sieu tièra, ma aquò siguèt pas validat. Perque es ver que sus de Facebook avion presentat, donc, una filha coma professor de niçard, ma sus lo bulletin de votacion èra escrich estudianta. Perque, fin finala, a pas lo títol oficial de professor d'occitan de niçard. E encara, cen qu'es fòl, es per Joan-Luc Gag, eu auriá poscut lo metre e l'a pas mes. A just mes ensenhaire. Cen que fa que, fin a sus d'aqueu ponch, ieu avi poscut emetre la mieu qualitat de professor de niçard trach occitan, per ben ligar lu doi mots. Bon, fin a tu auriás poscut lo metre, ma bon, as preferit metre una autra qualitat au nivèu de la ràdio, cresi. Per tornar parlar, donc, de la tièra Viva, aviás d'autri informacions, cresi? Ai, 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 segur, segur. Donc, es ver, dins lo debanament de la constitucion d'aquesta tièra, donc, aquò vòu dire qu'avèm augut un molonàs d'acampadas, e encara cau dire que, au principi, li promieri acampadas èron mesadieri, hein. E maugrat aquò, i a augut tot plen de garrolhas, i a de chormas que n'an laissat, hein, de partits d'extrèma senèca coma lo NPA que n'an laissat, e pi d'autres, finda. E pi cau dire, e aquò, mi pensi que aquò a mai d'importança, cau dire que Euròpa Ecologia Lu Verds faion part au principi d'aqueu projècte. E que n'an laissat, cresi que devia èstre bessai en decembre, quora n'an laissat. Alors, es ver qu'au principi èra present Euròpa Ecologia Les Verts e l'NPA. Alors, aqueste es debanat. Alors, emé Euròpa Ecologia Les Verts, cresi que es la personalitat de Governatori qu'a vorgut far lo sieu combat da solet, en aprofichant dau vam electoral de EELV ai darrièri eleccions. Aquò es clar, ma per l'NPA, que s'es debanat? Alors, per l'ecologista, i a un pauc de causas d'apondre, perque avèm augut un molon d'escambi, pi avèm augut un representant qu'es vengut s'excusar. Cau dire, bon, aquò l'as pas vist, mai avèm finda augut de gents dau Partit Socialista que son venguts a nòstra acampada. Parli, per exemple, de Cuturello. Cuturello, qu'èra sus de la tièra de, donc, de Allemand 6 ans fa, e es vengut ne'n veire. E representava ben lo sieu amic socialista. Donc, i a augut la possibilitat de faire una gròssa acampada, que s'es pas fach, ma per cen qu'es dei ecologistas, i a augut una acampada generala dau moviment au nivèu departamental, e pi i a augut una acampada fin au nivèu nacional, que an fach d'aliganças emé AEI, l'Aligança Ecologista Independenta. E pi, bon, aquò es au nivèu nacional, ma cen que mòstra que si son ben fach colhonar lu Verds es que Governatori, que representa un pichin partit, a pilhat la tèsta de la tièra. Alors que normalament, son EELV qu'aurion daugut pilhar la tèsta. E es sus d'aqueu ponch que avèm tot plen de dubis e que aüra començam un pauc de conóisser, gràcia a d'escambis emé d'ecologistas, cen qu'èra la negociacion emé Governatori. Es que Governatori, coma l'as dich, a sortit lo sòu. A sortit lo sòu. E totun a dich que si ligon, que si ligon pas, totun si presenta, e que se mete lo sòu, cau que sigue la tèsta. Aí, aí, èra la condicion, perque es ver qu'es estonant que la lista Euròpa Ecologia Lu Verds auguèsse mes aqueste personatge, Governatori, qu'es un personatge, fin final, fòrça dubitós, perque es mesclat a d'afaires que son pas clari. Ai, ai, son pas clars. Bon, lo Niça Matin l'a ben denonçat, emé l'afaire de l'apartament afitat da la Sufrèma a Bersolei. Bon, estranhament, es a criticar, ma pòrta pas aquò en justícia. Governatori, se es pas content dau Niça Matin o d'aquelu qui lo critica, ben, a que d'anar en justícia, hein, es lo sieu drech, hein. Es ver qu'en temps de votacion es un pauc dificil de lo far, ma aüra a lo temps, lo porriá faire, hein. E encara ti porrii dire que Governatori, i a gaire, a escrich a Mireille Damiano, hein, perque èra pas contenta que lo sera dau premier torn, quora avèm conoissut lo resultat, ben, Mireille èra totjorn a lo criticar. Alora qu'eu, a la fin dau premier torn, voliá recuperar, l'a dich a la television, hein, que voliá recuperar li votz, justament, de Allemand e de Damiano. Eu, maugrat tot, es passat au segond torn, ma a fach un pichin 11 dau cent. Fin finala, a pas fach tot plan mai que la lista Viva. Non, non, e pi es ver que dins lo sondatge, bon, mi pensi denant que venguèsse aquest escàndalo de l'apartament afitat dins de marridi condicions a Bersolei, i a fach baissar lo sieu 20 dau cent de sondatge, aquò segur. E pi, anam dire que lo Vardon es parier, hein. Finda eu èra previst a 20 dau cent e de còups un pauc mai, hein. Mi pensi que per eu es la preséncia dau candidat Candel que li a pilhat una part dei sieus votz. An lo meme electorat, Candel e Vardon. Alora, per tornar revenir sus la campanha, tu m'aviás parlat, donc, de l'alestiment de la campanha de Viva. Après, mentre de la campanha electorala, as pilhat una grana participacion e especialament avètz reagit sus de projèctes escandalós de la municipalitat en plaça, per exemple l'aeropòrt, e avètz fach tanben de vidèos e li as mes una plaça importanta au niçard. La nòstra preséncia sus de la tièra Viva avia de condicions. E la mieu condicion promiera èra justament de metre a l'onor l'occitan. E niçard, precisament per Niça. E per aquò faire, ai totjorn vougut participar ai eveniments en parlant niçard occitan, ben segur. E ai augut una demanda, m'an demandat de participar au sosten d'una operacion contra de l'espandiment de l'aeropòrt de Niça. Alora, elu se pensavan pas qu'anavi parlar en niçard, ma ieu li ai dich, vòli ben sostenir, ma a la condicion de lo far en niçard. E mi pensi que per un còup èra original, perque èra pas a parlar de la lenga o de la cultura, èra per parlar dau bòn d'un subjècte d'actualitat e de lo parlar en òc. Alora, se ne'n pòs far audir a l'auditor un extrach d'aquela vidèo que an mes sus li rets sociali. Alora, siáu Cristòu Daurore, candidat sus de la tièra Viva per li votacions municipali de Niça e demandi un referendum sus de l'espandiment de l'aeropòrt de Niça. Volèm un aeropòrt pròpre, ma volèm finda d'avions mai pròpres e per lo moment lo son pas. Mai d'avions es mai de pollucion de l'ària. Donca non a l'espandiment de l'aeropòrt de Niça. Mai d'avions es finda mai de toristas. Donca una aumentacion dei fites dei apartaments coma a Barcelona en Catalonha. L'aeropòrt de Niça es d'utilitat publica, deuriá èstre la proprietat dei collectivitats, donc de caduna e de cadun. Lo pòrt de Niça, gerat da Metropòli, s'ocupa de la pollucion dei batèus gigants. L'aeropòrt de Niça a de problèmas d'estocatge dau querosèn e finda de la recuperacion de la pollucion dau querosèn sus de sieu pistas. Li collectivitats proprietari se'n porrián ocupar mai eficaçament. Volèm un referendum sus de l'espandiment de l'aeropòrt de Niça. Firmatz la peticion! Es interessant, donc es la promiera qu'ai poscut faire en òc emé Viva, n'ai fach d'autri, se passa ren lo temps. Alora, anam dire que li autri es solament de part qu'ai poscut faire, hein. Que sigue, per exemple, sus l'eveniment per exemple, de Garibaldi. E es aquò finda que mi pensi èra important, es que, fin finala, tu e ieu, en aqueli acampadas, eravam pas grand causa au nivèu dau nombre, aquò es ver. E mi pensi que avèm capitat d'aver d'importança gràcia justament en aqueste eveniment mediatic que a tot plen interessat Viva. Mi siáu dich que l'Estrosi aviá fach un error màger. A cambiat lo nom de la riba principala dau pòrt, una riba que se sonava Cassini, e au mes d'octòbre, donc, li a donat lo nom de riba Napoleon Premier. Alora, quora ai vist aquò, mi siáu dich que èra important de far un comunicat, donc ai capitat de far un comunicat denant de l'inauguracion, gaire de temps, 20 minutas n'a parlat. Après, Niça Matin n'a parlat, n'a fach un pichon article. E après, i a la television finda que s'es interessada en aqueu subjècte, lo jorn que ai fach un eveniment, èra justament lo 13 de decembre, lo 13 de decembre, donc, èra divendres lo 13 a miègjorn, ai fach un eveniment per cambiar lo nom de la riba e de la sonar riba Garibaldi. Aquò es extraordinari. E figura-ti que aquí, Niça Matin a fach un gròs article perque ai augut de dificultats per faire aqueste eveniment. Perque coma èra la velha de l'inauguracion dau trambalan segond sus d'aquesta riba, qu'èra fin final lo terminus de la Rega doi, donc èra un eveniment lo lendeman que se deviá faire, e donc lu obriers èran un pauc cauds per que tot si debanèsse ben lo lendeman. Donc, cen que fa que ai augut un responsable dau talhièr qu'es vengut mi veire e que m'a cridat sobre, m'a cridat sobre au moment que justament li èra una jornalista de Niça Matin. Cen que fin final a donat d'importança au mieu eveniment. Es estat mencionat, d'efiech, dins lo Niça Matin. Aí avèm augut un gròs article e aquí an ben repilhat la mieu argumentacion. Bon, es ver que, coma lo m'a dich, lo m'an dich d'autres personas, ben, es Davi Escarpit que lo m'a dich l'autre ser, quora li ai mostrat, que aviá un ton un pauc risolier, hein, lo sieu article èra un pauc a si mencionar de ieu. Mas bon, fa pas ren, lu arguments son passats, e après, France 3 es venguda e m'an fach parlar ieu, an fach parlar finda Gaël Nofri que representava la comuna de Niça, e es quauquarren qu'a pilhat tot plen d'importança, e aquò l'avii pas fach au nom de Viva, perque Viva èran pas cauds per lo faire, perque Viva, en aquel moment, èran a se dire, oh, ben, li siáu anat, i a tot plen encara d'obriers, anam li genar, tot aquò. E cen que fa que l'ai fach au nom de la Republica de Niça, que siáu lo president, e fin finala, avèm augut una gròssa importança, e i èra just lo sosten de quauqui personas de Viva. E coma aquò a pilhat una importança, anam dire, un pauc extraordinària au nivèu local, hein, e ben Viva, après, m'an dich, ah ben alora farem un autre eveniment au nom de Viva. E aqueste eveniment s'es fach lo 8 de febrier, mas avèm augut una bèla vidèo, mas lu mèdias son pas venguts. Estrosi a organizat l'inauguracion de l'estatua de Jacques Chirac a Niça e aquò a desturbat l'eveniment que organizèt Viva contra Napoleon Bonaparte. Perque, fin final, es aquò, fin, la comunicacion, hein. La comunicacion, la cau faire au bon moment. E i avii ben dich, lo moment lo mai estrategic per donar de resson, de vam, au nòstre eveniment èra de lo posicionar denant de l'inauguracion dau trambalan. E ieu me pensavi que après èra tròp tardi. E mi siáu pas enganat, subretot que mi pensi que los jornalistas si son dich, bon, aqueu subjècte l'avèm ja tractat, e avion de chausir entre l'inauguracion de Chirac, que si faía ben segur de matin, mas bon, podiam pas encadenar lu doi, e pi l'inauguracion de la riba Garibaldi, qu'èra ja fach. Donc, aquò es bessai quauquarren de mancat per Viva, ma fin final mi pensi que es ben fin final que li cauas si son debanadi ensin, perqué aquò n'a donat d'importança a tu e a ieu, perqué an vist qu'eravam en capacitat d'èstre mediatizat e d'aver un pes electoral. E cen que fa que aquò m'a donat de sosten a la nòstra posicion, perqué, bon, sus la tièra, bon, es pas extraordinari, ma èri en dosena posicion. E cau dire que, bon, es pas una posicion eligibla au nivèu d'aquesta tièra, que sabiavam que se capitessiam de passar au segond torn, auriavam au maximum quatre pòsts, ben, pas de mai. Encara qu'en quarta posicion aviavam un catalanista ben plaçat, quò fasiá plasir. Ma aquò, lo fach d'èstre passat en dosena posicion, aquò mostrava que lo niçard èra pilhat au seriós per aquesta tièra. E aquò fasiá plasir, e cen que fa que mi siáu endraiat aquí dintre. Pertocant l'occitan dins la tièra de Viva, globalament, la tematica de la lenga e de la cultura de Niça dins una vision occitanista a reçauput un resson pròpi favorable d'entre la tièra de Viva. Li èra pas l'unanimitat, hein. Es per aquò que ai provat de trobar diferents biais per, anem dire, li occitanizar o niçardizar, perque quora ves de partits coma la France Insoumise de Mélenchon o lo Partit Comunista, son doi partits que son pròpi exagonals e que an la França per referença. Donc, mi siáu dich, bon, anem intrar, e es per aquò que t'ai sollicitat per aquò, per la pòrta, anem dire, costumièra, de intrar dins la comission cultura, cen qu'avèm fach. Bon, cen qu'es domatge es que quora an presentat lo travalh de la comission cultura, li eravam pas. Bon, es coma aquò, hein. Ieu èri a l'acampada catalanista de Perpinhan, emé, donc, Carles Puigdemont, e tu ères dins Var. Donc, avèm pas poscut li èsser, ma fin finala, tant milhor, perque mi siáu dich que, coma dins aquesta comission cultura, fin d'aquí èra dificil d'aver una bèla gròssa plaça. Ieu ai fach part finda de la comission economia locala per parlar de la moneda locala a niçard. E fin d'aquí èra dificil, ma ai poscut après faire la mieu plaça. Lo mai important, fin final, es que avèm portat, tu e ieu, un ponch qu'èra capital e que sensa aquò si seriavam pas presentat. Èra la politica lingüistica. Parlàvetz justament de la tièra qu'èra compauat de partits jacobinistas qu'èran inicialament ostils a la politica lingüistica en favor de l'occitan, e parlàvetz de France Insoumise, mas cen qu'es paradoxal es que a Niça, les personas que representavan França Insomesa dins la tièra Viva si son mostradi completament favorables au niçard e mai a l'occitanisme. Per exemple, Olivier, eu a una posicion interessanta perque a lo sieu enfant qu'es dins una classa bilenga de Sant Ròc. Donc, n'es completament favorable. E cau dire, lo sas bessai pas, que Olivier es pas originari d'aquesta region. E, fin final, es la classa bilenga que li a fach venir a l'occitan. Donc, aquò mòstra que localament avèm agut un bon sosten, finda ela, Mireille Damiano, èra parlat de la sua experiéncia personala, lo sieu regret de non aver poscut aver la transmission d'aquesta lenga coma tot plen a Niça e per en Occitània tota, ben segur. E per acabar, vist qu'avèm pus que 5 pichini minutas, vi cau dire que la caua la mai importanta qu'avèm poscut capitar, l'avèm capitat solament a la fin, es aquela, donc, politica lingüistica qu'avèm poscut metre en forma, qu'avèm poscut presentar, e per aquò, alors, lo diu ben aut e fòrt, avèm poscut obtenir lo sosten d'una personalitat locala, qu'es lo Ben Vautier, qu'es favorable ai lengas que son opressadi, hein, ai lengas, vequí, es un etnista, hein, es quauqu'un que amic de Francés Fontan, e justament, quora li ai presentat aquesta politica lingüistica, a dich: «Ah, ben alora, vi vau sostenir, ma vos sosteni solament per aquesta politica, e pas globalament.» Es per aquò que aüra es a dire que, bon, èra un sosten critic. Vequí. Un sosten critic. E ben, i a, avèm augut d'autres sostens de personalitats niçardi, e pensi especialament a Christian Bezet. Aí, Christian Bezet, Jean-Louis Ruff, aí, aí, e pas qu'eu, e pi fin de personalitats d'autres domenis, hein. E pi bon, mi pensi que cen que siguèt interessant emé la nòstra collaboracion amb aqueli gents, es que fin da nautre avèm reçauput una influéncia, perque quora arribèt la politica lingüistica, a la fin, parlam fin de la difusion dei autri lengas presenti a Niça e fin de la lenga dei signes. Donc, aquò vòu dire que si siam alargats ai autri lengas, e es bessai un ponch que pòu pensar èstre un detalh, mas fin final, es aquò que fa la diferença emé l'extrèma drecha. L'extrèma drecha, ela, si vòu embarrar, e nautres si volèm durbir. Donc, maugrat tot, mi pensi que siguèt fruchós per elu e finda per nautres. Èra una gròssa escomesa d'aver capitat d'obtenir una profession de fe completament bilingüe, una version entièrament en niçard e una version, bon, en francés, ben segur, e que li, enfin, una preséncia fòrça importanta de l'occitan dins la comunicacion. Cresi, se m'engani pas, que dins tota l'escala d'Occitània tota, enfin, es la soleta tièra dins la quala l'occitan èra lo mai present, cresi. N'es ver? Aí, aí, es aquò, mi pensi que Occitània País Nòstre pòdon èstre gloriós de nautres. E mi pensi, e ieu gardi l'espèr, e ieu ti pòdi dire qu'ai augut un messatge esto ser de Mireille Damiano, perque avii convidat Mireille Damiano a n'escotar, e m'a dich que esto ser èron justament a s'acampar d'un biais telefonic, ben segur, perque si podèm pus acampar d'un biais fisic. Donc, ti pòdi dire que siam ja a pensar que si farà un premier torn de nòu. E donc, tot lo trabalh qu'avèm fach va poder servir mai, ma si cau m'en fidar, perque bessai qu'eravam ben plaçats per aqueu premier torn, emé gaire de votants, aquí cau capitar d'èstre ben plaçat emé tot plen d'electors. E aquí sabèm pas coma lu electors, se tornon ben toi a votar, se voteràn ben per Viva, aquò lo podèm pas saupre, ma mi pensi que, e es aquò li liçon que podèm pilhar, es que avèm poscut veire dont li gents an votat per Viva e dont li gents an pas votat per Viva. Donc, podèm ciblar ben coma cau li nòstri accions gràcia a aqueu premier torn de municipal. Ràdio Nissa Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autres dialèctes occitans. Una emission en dirècte sus Ràdio Nissa Pantai.